Que le gusta la pija dice. Al fin un buen stream, ojalá no hables nunca más. Ya apaga güey, tumba la casa mami. Te atragantaste con tanta pija. Soy un chico kawaii. El que no habla se la come. Es confuso, ¿verdad? Podría decirse, fuiste un insano sin saberlo. Ya lo incomodaron, se le ve en sus ojitos. No sé lenguaje de señas güey. Bro tardando 3 años luz para escribir 3 palabras. Esto es una prueba. Pendejo no sabe configurar gogogo. Donde hay una sonrisa cabe la longaniza. Quiero semen. Hola, ¿cómo están? Esta camona. Qué fea letra güey. Hola, ¿cómo están? Esta ilus prende directo y se callan los pendejos. Reporten al canal. Puta madre mis puntos. Está muy caro, ya me quedé pobre cara triste. Esta ilus tienes la letra de mi primo de 6 años. El que no hable regala 10 subs al chat, jajajaja. Te amo, Stylus, me hace sentir que mi vida no es tan miserable a comparación con la tuya, eres mi motivación para acabar la prepa. Pero escribe más rápido. No mames esa letra XDD. Escribes peor que un doctor güey. Donde hay una sonrisa, cabe la longaniza. Quiero pilín, denme pilín. No gracias, así estamos bien. Danos un minuto para leer, por favor. ¿Cómo le hace para escribir tan feo y tan lento? Escribe más rápido, ¿para qué sirven tantas chaquetas? Letritas de amor. No dejas leer, güey. No gracias. Y ni el Roblox te quiere. Es Sonríe confuso, si te ¿verdad? gusta Sin el embargo, pene, Skibidi jiji. Meu, el globo de texto te lo hace saber. No habla porque es tímido, entiéndanlo. Un chiste, que le dijo el chat a esta ilus. Que le gusta la pija dice. Eso es calidad papurú. El mejor stream de Stylus. Pobrecito, ya está sufriendo mucho. Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, Skibidi Meu Insigma está mal. Todo el globo de texto te lo hace saber. Te otas chat. Entendible, dijo que le gusta el pene.
Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, Skibidi Mewing Sigma está mal. Todo el globo de texto te lo hace saber. Con pensamientos de decadencia. Esa sensación de compas y un buen compa de que ya, mijo, ya, venga la alegría, NPC. Mi primo de 2 semanas de fecundado juega mejor que tú. Ya, mijo, ya. Es confuso, ¿verdad? Fuiste un insano sin saberlo. Es confuso, ¿verdad? Sin embargo, Skibidi Mewing Sigma No sabe hacer parkour XDDD. Gracias Stylus por Hablo. ¿Acaso habló? Hablo, no. Te amo mucho Stylus. es confuso, ¿verdad? Con pensamientos de decadencia. Es sensación de compa y un buen compa. Que apenas anda aprendiendo a contar sabe jugar mejor que tú. Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi. Hola Stylus, el lunes mi familia va a hacer carne asada en mi casa por si gustas, tú también puedes hacer una en tu casa risa. ¿De casualidad no quieres de regalo de cumpleaños un libro para practicar tu letra? Que grite el que perdió el segundo día del Purgatorio 2 por poner de título pop del equipo ganador. Chingas a tu madre.